Dismount, Sige, nakaano ko sa'yo. dismount. Dito, sa taas, Abs. Ay, sige. Spread. Oh, shit. Push notice. So, Ryuji, likod mo, Ryuji, ah. Sino? Ano kalaban? Likod mo, ah. Sa likod mo, Roger, may rapa red stain. Sa design nito. Anong guild nga? Manifest. Clap. Okay, kamwes. Hey, kamus lang. Kipiling, pre. Oh, minaw, 3, 2, 1, drop now. Defensive. Now, defensive. Di mo na ako. Kipiling lang. Okay, patayin nyo lang yan. Bro nyo. Hera, please, pass. Okay, drop DPS. Okay, spread out. Ano yun? Like, ganking? Tang ina yan. Like, notice. Namatay pa si Hera doon, pre. Gumamit ka ng cleric. Pre, kamoys nga. Meron na naman dito na uhuli. Kamoys. Silent, naka-AFK to. Agay, pinipilit mag-PVP. Pre, passer. Pares, Thumbs up. Asan na yung mga to? Hoy! Tingin sa atin. Tingin nyo. Spread out. Spread lang. Hold here. Gago, pre. Ano to? Spread. Hera, passer, Hera. Oh, namatay na si Silent doon. Oh. Huwag nyo na ipilit. Silent, huwag mo na ipilit yung ano mo. Lagi, naglalag ka talaga. Spread out. Hera, passer. Hera. Dito, passer, Hera. Spread out. Heron clap yan, ha. Defensive. Kill the prone. Pre, walking now, boss. In 3, 2, 1. Ominaw. Drop. Keep dropping. Nice one. Spread out. Spread na. Kamoys. Spread. Kamoys and spread, please. Sino yung namatay na yun? Kadiri. Market na nga lang. Kamoys and spread. Okay. Kipiling, boys. Healer, please, faster. We have so many enemies here. Oh, DC na naman. Putang ina ka. Spread lang. DC na naman ako. Let them fight first. Let them fight. Appear. DC na naman ako. DC. Gago, sunod. Silent. Dalawa tayo. Huwag na natin ipilit. Nag-gold kami. Ano ako? Kawawa kami. Dapat si Silent, namatay ka na Silent, ha. Tara, mount up everyone. Daming lag sa atin. Tara, we di ba? Yan na, pabalik na ako. Oh, gago. Sa gitna. Pabalik na. Wala na ako. Nagpa-free hit. Sorry boys, Dimas, because so many